L'apprenti sorcier, Johann Wolfgang von Goethe. Traduction Henri Blaze, 1863. Enfin, il s'est donc absenté, le vieux maître sorcier. Et maintenant, c'est à moi aussi de commander à ses esprits. J'ai observé ses paroles et ses œuvres, j'ai retenu sa formule, et avec de la force d'esprit, moi aussi je ferai des miracles. Que pour l'œuvre, l'eau bouillonne et ruisselle, et s'épanche en bain à large seau. Et maintenant, approche. Viens, viens, balai. Prends-moi ces mauvaises guenilles. Tu as été domestique assez longtemps. Aujourd'hui, songe à remplir ma volonté. Debout sur deux jambes, une tête en haut, cours vite et te dépêche de m'aller chercher de l'eau. Que pour l'œuvre, l'eau bouillonne et ruisselle et s'épanche en bain à large seau. Bravo, il descend au rivage. En vérité, il est déjà au fleuve et plus prompt que l'éclair, le voilà ici de retour avec un flot rapide. Déjà une seconde fois, comme chaque cuve s'enfle, comme chaque vase s'emplit jusqu'au bord. Mais arrête, arrête, car nous avons assez de tes services. Ah, je m'en aperçois, malheur, malheur, j'ai oublié le mot. Ah, la parole qui le rendra enfin ce qu'il était tout à l'heure. Il court et se démène. Fusses-tu donc le vieux balai? Toujours de nouveaux sauts qu'il apporte. Ah, et sans fleuve se précipite sur moi. Non, je ne puis le souffrir plus longtemps. Il faut que je l'empoigne. C'est trop de malice. Ah, mon angoisse augmente. Quelle mine! Quel regard! Engeance de l'enfer! Faut-il que la maison entière soit engloutie? Je vois sur chaque seuil courir déjà des torrents d'eau. Un damné balai qui ne veut rien entendre. Bûche que tu étais, tiens-toi donc tranquille. Si tu n'en finis pas, prends garde que je ne t'empoigne et ne fende ton vieux bois au tranchant de la hache. Oui, da, le voilà qui se traîne encore par ici. Attends que je t'attrape. Un moment, kobold, et tu seras par terre. Le tranchant poli de la hache l'atteint. Il craque. Bravo, vraiment fort bien touché. Voyez, il est deux. Et maintenant, j'espère et je respire. Malheur. Malheur, deux morceaux s'agitent maintenant et s'empressent comme des valets debout pour le service. À mon aide, puissance supérieure. Comme il court, de plus en plus l'eau gagne la salle et les degrés. Quelle effroyable inondation! Seigneur et maître, entends ma voix. Ah, voici venir le maître. Maître, le péril est grand. Les esprits que j'ai évoqués, je ne peux plus m'en débarrasser. Dans le coin, balai, balai. Que cela finisse, car le vieux maître ne vous anime que pour vous faire servir à ses desseins.